Miyeng tabir bakuting makpu promen naikuk nonduna kurumjari ngasi ki wahang asidi kamenda ki lokat chapa wahang ni kamenda sumna ibirami puga chakka manabra takpiyo haibasini hangbirakli bana tok paching thongam mondumdagi ningthaujam dorendro dorendrogi wahang shisu phajai adubo ai ahan bamaktada haijage dorendrona khanbiriba puga chakka amata oibra haina khanbiriba dumadi chauna soire haisema khangbiro chak haiba pot asidi chahi masing thingamdraba chahi kayana saraga tangkak ama lepadu chak ama kawi migi marona juk ama haibaduni chak haibasi migi maronde juk haibaduni mitaina chak kawi pu hairibasidi ipa ipuni ai pokpa ipa pokpa ipu pokpa ibudahu pokpa puren pokpa nakakpa pokpa ipunglen mu pokpa ipunglen nakakpa asom haina mathakta leikriba ipu mayam siba khoina puron haina khangnai madubu pu kawi aduga pu haibasi masing da so amuk chatnai masing bu so akoina pu ama khangnaba lei madudi akoina ama tara cha sa tara na lising tara na lising yangkai na likhai lising samana lipun nama masing ni sidi lipun chamana likai ama likai samana lichama licha chamana lipot ama lipot chamana pu ama mashe khoi masing ni ingreji gi londa million billion ga haiba masing du yaura bani aduna pu ama haiba si ayam ba masing amagi maming bu su pu haina khangnei ipa ipu gi pu du su pu amani masing da leiba pu si su pu amani pu haiba siga chak haiba siga manadi haise mamayek seng na khangbiyu